ráðherran sem skeit upp á bak. Ertu búin að drulla upp á bak í þessu máli? En sérðu eftir þessu? Ætla labba, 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 fara labba, labba, labba. Fullur var að babla, engin afsök, bara labba. Já, ég hengi haus, leita bíl sem laus. Soddan hænu haus, far mér rasist raus. Svo ég ætla labba, labba, ég að labba, labba, labba. Fólk mun gleyma þessu og mér finnst það mjög gott.